Bukas na poon ngunyan na aldawan Agri-Festival kan Bicol University Ginubatan Campus. Maniba-ibang produkto ang pigtatampok digdi. May cocoa products, gulayon, wine, pili ice cream, herbal tea, organic fertilizer asin kadakol pang iba. Ang mga kabaling exhibitor kinabibilanganin mga estudyante sa nasambit na campus. Bukas man ini sa gabos, magin sa mga saradit na negosyante arog ni Nanay Geraldine kan Barangay Calzada na herbal plants asin herbal tea and pigbida. Nagpasalamat po kami na na-invite kami dito para po na ipakita namin. So, mga tanong po namon. Yun lang po. Kinanaturuan po kami kung paano kung paano pag tanom ning maayos. Handicrafts naman pigbida kan Forestry Department. Sa booth po namin, meron po kami mga non-timber forest products, tapos mga forestry essentials po, tapos may mga pagkain po, tapos mga insect specimens po na binebenta. May tema na aktibidad na Sustainable Agriculture, Food and Natural Resources. Proud naman si Alma sa timbre, pamayokan Agribusiness Department sa inisyatibo Higos asin Tibay kan sa indang mga estudyante na naging rason nga ni Maria Lizar ang pinaka-primero nindang Agri-Festival. So kung saan po, ang objective nito ay maibahagi sa mga farmers yung technology na mga na-generate namin from researches dito sa BU Ginubatan para po mapakinabangan nila yung mga technology na na-produce namin dito at saka po para din sa mga estudyante namin, ma-showcase nila yung kanilang mga agri-based products. Sigun sa din kan BU Ginubatan Campus, dakulang bagay na naipahiling sa publiko kan sa indang mga estudyante an sa indang mga ginibong produkto na patunay kung gurano katibay ang mga BUenyo. Ngayon lang na-realize kasi ngayon lang nagkaroon ng panahon that there is future in agriculture. Presente man sa aktibidad ang presidente kan Bicol University na si Baby Boy Benjamin Nebres na pigpapasalamat na nagkaigwanin siring na kadakulang aktibidad na magin ang mga saradit na naghahanap buhay na tabangan. Gawin natin itong more successful, gawin natin itong more meaningful and inspirational to everyone para sustainable siya sa darating ng mga araw. Bukas ang AgriFest poon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon na madurar sundo sa Setyembre 28. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.